Laza de hpe yung gun jaw nga ai, tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023, May shata 11 shana shiga ni hpe ngai shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Jinghpaw mung, Myitkyina ginra kata lai wa sai 2017, 2018 nu aten kaw nna, lamu ga garan dut ai lam nga ai rai tim, 2021 ni Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan daru magam, ahkang aya zing madu kau ai hpang kaw nna, Myitkyina ginra kata lamu ga garan dut ai lam, lani de lani grau grau sawng wa ai lam hpe mu chye lu ai. Myitkyina ginra kata hta sha lamu ga garan nna, dut sha law dik shara gaw, Palana Ale Kung, Rambu, Shizat, Manhkring, Nawng Nang, Tap Kawng, Nawng Hkying ni hta malawng law dik rai nga ai hte, kanoi sun hte hkauna pa htingra ni hpe akawt ja lamu ga garan dut nga ma ai re. Lai wa sai 2010 ning, Shawng Daw hta Miwa Lawa ni kawn, kanoi yaba manu grai jaw nna mari wa ai majaw, dai ginra na mung masha ni gaw, yi sun bungli kaw nna kanoi sun hpe madung galaw wa ai hta, 2019 ning kaw nna COVID-19 kap ra ana a majaw, Miwa ni kanoi yaba n la mat nna dut sha shara n nga wa ai hte, Myen mung a mung masa lam shut shanut ai majaw, tam lu tam sha su hpaga ja gumhpraw tam shara n nga mayak nga wa ai sha n-ga, gumhpraw manu rat jat wa ai majaw, kanoi sun madu ni gaw lamu ga ni hpe htai hte htai ga garan dut sha nga ma ai re lam, Palana ginra lamu ga garan dut shabra ginlen ya ai mung masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai lamu ga garan dut ai hpe ya atan mung masa a majaw, lawu ga de na Jinghpaw mung de lam amyu myu a majaw hprawng koi yan du nga ai Myen amyu sha ni grau mari ai re hte, tsa lam shadang hku nga yang, tsa lam shadang 100 kaw nna tsa lam shadang 60 daram gaw Myen amyu sha ni mari ai hpe na chye lu ai. Ya na zawn lamu ga garan dut ai lam law wa ai majaw, Jinghpaw mung ginra kata hta lamu ga dut ai Ingchan me Achyu Zawng ngu ai wuhpung ni law wa ai hte, anhte ginra kata chyasam amyu ni law wa yang, anhte kashu kasha ni chyasam myit law wa na re, anhte mare ni shim lum lap n nga wa ai nga hpe myit dum ga nga nna, Palana ginra masha langai tsun ai re. Ya dai Myen hpyen gumshem asuya kaw nna mung, tara shang ahkaw ahkang n nga ai hkauna sun lamu ga garan dut ai masha marai 10 hpe tara shawk hkyak la da ai lam nga ai hte, hkauna sun lamu ga ni hpe ga garan dut mari ai lam n nga na matu, seng angai rung atsang hte atsang tara shang hkumpat laika ni shale na matu mung hkyen shajin nga ma ai rai nna, tara n shang hkauna sun lamu ga garan dut mari nna, dum nta htingbut htingra gaw gap ai ni hpe mung, jahkrat da ai tara upade hte hkrak ahkyak la sa wa na lam, Myen hpyen gumshem dap, Jinghpaw mung hkringmang salang ginra shiga dap ni tsun da ai lam nga ai hpe, shi tsawp mun ja tang madun da ai. Pudau Tanja mare laika sharin jawng wan hkru hkrum mat ai majaw, jawng bai hpaw dan dep hkra, jawng hpe lawan ai kaw nna bai gaw gap lu na matu, ra ahkyak nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Tanja mare laika sharin jawng gaw May shata 14 ya shana, Yup Tung ten hta akajawng sha, wan hkru hkrum mat ai rai nna, dai jawng hpe kadai nat ai, gara hku rai nna, hkru wa ai lam tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni nat ai mung, mai byin ai nga nna, dai ginra na lit nga salang langai tsun ai re. Ndai suya htawpan chye ndai n lu jang gaw, n hkrat jang gaw, shanhte mare hku na gaw, n lu gap la na masa nga ai dai ning gaw, shanhte, wora, ja maw hkan, lauban ni hkan, karun hpyi dai hku na, di na hku ni ma shahta gaw shahta nga ma ai rai timung, byin na n byin na n chye shi ai. Jawng hpaw dan mung du wa sai re majaw, jawng ma ni aten dep laika lu sharin na matu, lawan ai hku bai gaw gap ai lam hkyen nga ai rai tim, jawng gaw gap ai kaw lang na rung rai mari na, ja gumhpraw mayak nga ai sha n-ga, rung rai htaw shalai la na lam de, Myen hpyen gumshem dap ni, jep jahkring pat hkum shatsang ai lam ni galaw nga ai majaw, yak hkak nga ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Anhte lai wa sai bat lahkawng ram hta rai nga byin ai gaw, shana Yup Tung hkying ai grup yin hkan e, ngai ngai sa nat kau dat na masa nga, tsa ka tsa ni nat ai re ngu na gaw, shadu. Pudau Danja mare kaw mung mare masha 500 jan nga ai re. Ndai mung mare masha ni gaw yit sun hkau na, dusat yam nga rem ai rai nna, kan bau nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni mare kata yit sun sa lam ni hta KIA hte matut mahkai galaw ai ngu ga baw hte, mare masha ni hpe jahkring kring rim jep ai lam galaw nga ai majaw, shinglum lam n nga, yak hkak dut dang nga ai lam mare masha ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Myitkyina shata pru Hpyen Yen dabang kaw hpyen yen shanu nga ai Mali Sut Yang hpyen yen mung masha ni buga de bai wa nga sai rai tim, ya aten nga na dum nta yak hkak nga ai lam hpyen yen masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mali Sut Yang hpyen yen mung masha ni gaw April shata 24 ya shani kaw na, tinang buga ginra de bai wa nga sai rai tim, dum nta n lu galaw la ai majaw, nga shara ginsum ni galaw la nna, naw machyu shingbyi nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Buga de bai wa nga ai nhtoi 20 ya daram gaw rai sai rai tim, dum nta gaw gap lu na matu, ja gumhpraw mayak nga ai sha n-ga, hpung kawa kaw nang hkawt mayak nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten du hkra rai yang, dum nta 200 naw gaw gap lu ai majaw, ngam nga ai dum nta nkau gaw gap lu na matu, karum ntum naw ra kadawn nga ma ai re. Mali Sut Yang hpyen yen mung masha ni gaw, hpyen majan a majaw shata pru buga hkalup hpung hpyen yen dabang kaw, shaning 11 ning jan, hpyen koi yen nga ai hta karum ntum n lu mat ai sha n-ga, masa lam mayak amyu myu nga wa ai majaw, tinang buga ginra de wa nhtawm, tam lu tam sha kan bau bungli wa galaw lu na matu, myit mada let mare buga de bai nhtang wa ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang salum tang madun da ai. Mungmyit Sinli ga KIA masat 6 dap ba ginra, Dima makau na Jamaw ni de TNLA hpyen hpung ni shang chyinglau gumhpraw hpyi shakyeng hkawm ai sha n-ga, Jamaw na masha nkau ni hpe mung rim woi mat ai lam, Jatu masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai Jamaw shara ni hpe gaw KIO kaw nna tara shang jaw tawn da ai ahkaw ahkang lu ai ni, Jatu nga ai kaw, May shata praw 9 ya shani TNLA hpyen hpung ni shang chyinglau nna mung masha marai manga hpe rim woi mat ai sha n-ga, Jatu sha nga ai ni a sangke, mawdaw, arung arai de Jatu sha ai mung masha ni a malu masha ni kaw nang hkawt la mat wa ya ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. KIO hpang ginra kata ahkaw ahkang jaw da ai hte maren, dai shara ni hta Jatu sha nga ai re, rawt malan laknak lang wuhpung wuhpawng law ai ginra re majaw, yak hkak lam law ai nga nna mung masha langai tsun ai. Ndai mabyin manghkang hte seng nna, Jatu bungli galaw ai mung masha langai tsun ai hta, TNLA ni kaw nna, Jatu hkawn gang manu sen mun mi hpyi wa ai hpe, Jatu ai lauban ni hku nna bungli n lu shang ai aten law ai majaw, hkawn gang manu shayawm ya na matu, sa tsun jahkrup nga ai aten TNLA hpyen hpung ni, Jamaw kata de shang chyinglau wa ai nga nna tsun ai re. Ndai mabyin manghkang hte seng nna KIO hku na gaw, shada manghkang n byin hkra hparan mayu ai lam nga ai hpe tsun da ai. Kachin Sub-State ginra hta laknak lang rawt malan hpung law ai re majaw, mung shawa ni galaw lu galaw sha ai hta, jaw bang ra ai law nna, yak hkak nga ai lam hpe mung matut na chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.